Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Selamat datang ke podcast kami pada hari ini. Jadi pada podcast kali ini, saya Hafiza bersama. Hai, saya Atika. Saya akan menemani Hafiza dalam podcast kali ini. Jadi, tajuk yang kami akan bincangkan pada podcast kali ini adalah satu isu yang sangat panas ataupun isu yang sedang berlaku dengan kita ataupun pernah kita lalui. Jadi, tajuk podcastnya ialah kawan makan kawan dan bagaimana cara kita untuk menghadapi toxic friendship. Jadi, untuk mengulas lebih lanjut tentang tajuk ini, bersama kami. Hai, saya Sakina. Hai, saya Wardah. Hai, saya Alia. Hai, saya Syazwana. Oke, Sakina. Pasti kamu pernah berada di dalam toxic friendship. Saya ingin bertanya, bagaimanakah kamu menjaga ketenangan diri kamu dari kritikan, sindiran, atau kata-kata yang menyakitkan hati kamu dari kawan kamu sendiri? Boleh kongsikan? Baik, terima kasih kepada Atika atas soalan yang diberikan. Dalam hidup akan ada sentiasa manusia yang menyindir, menghina atau menjatuhkan kita. Jangan biarkan kata-kata mereka menentukan nilai diri kita. Kadang-kadang manusia sentiasa bercakap dengan mengikuti emosi, marah, cemburu atau ada luka dalam diri mereka sendiri. Jadi tak semua yang mereka katakan itu adalah benar. Kita kena belajar cara membezakan sama ada teguran itu baik yang membina membina diri kita ke arah negatif, ke arah positif, atau teguran yang sebaliknya. Jika teguran itu baik, kita ambil dan kita jadikan teguran itu sebagai pengajaran dalam diri kita. Jika sebaliknya, kita biarkan, lepaskan seperti angin yang lalu. Dalam Islam, kita diajar untuk menjaga mental dan fizikal kita. Bahkan Nabi SAW pernah dihina dan disakiti. Namun baginda tetap tenang, sabar dan sentiasa mendoakan mereka supaya mereka diberi hidayah, supaya mereka diberi taufik dan hidayah. Akhirnya manusia memang akan sentiasa berkata-kata tanpa henti. Jadi dari diri kita sendiri, sama ada kita nak memilih untuk simpan apa yang mereka cakap kan, apa yang mereka katakan, atau kita buang supaya kita punya mental dan fizikal kita tenang. Baik, sekian, terima kasih, itu saja. Terima kasih Sakina atas perkongsian tadi. Saya bersetuju dan saya rasa semua di sini juga turut bersetuju bahwa kita tidak perlu mengambil kisah kata-kata orang lain karena itu membuatkan kita rasa sakit hati. Sebaliknya, kita mengambil kata-kata orang lain itu sebagai motivasi kita untuk berubah dan menjadi lebih baik. Ya, betul Tatika. Bila kita bercakap pasal toksik nih, perkara yang selalu terlintas dalam pikiran kita mesti toksik dalam persahabatan. Banyak sebenarnya cara yang kita boleh buat untuk menghadapi toxic friendship nih. Tapi ada kalanya kita cepat melabel kawan kita tuh toksik, padahal mungkin dia berada dalam situasi tekanan, stres, dan sebagainya. Jadi saya ingin bertanya kepada Wardah lah, bagaimana kita mengenali kawan kita tuh betul-betul toksik ataupun dia berada dalam keadaan stres, tekanan yang mengakibatkan kita anggap kawan kita tuh toksik, padahal tidak. Dipersilakan Wardah. Oke, terima kasih kepada saudari Hafiza atas soalan tersebut. Oke, soalan tadi apa? Perbedaan antara kawan yang sedang stres dan kawan yang toksik kan?
Oke, begini. Tidak semua perubahan sikap seseorang itu menyebabkan persahabatan itu menjadi toksik. Nah, ada kawan kita yang sedang penat, sedang bergelut dengan masalah dalam hidup dia sehingga menyebabkan perubahan lah dalam dia punya sikap tuh. Tapi saya boleh bagi sedikit lah, beberapa lah ciri-ciri macam mana nak bezakan sama ada kawan kita tuh tengah stres ataupun toksik. Oke, yang pertama kita boleh tengok macam mana dia punya sikap kalau lepas dia tak sengaja terbentak kita atau tak sengaja meninggikan suara dekat kita, gitu. Kalau oke, kalau kawan kita yang tengah stres, Ya, dia akan ada rasa bersalah lah dalam diri. lepas dia tak sengaja meninggikan suara dia dekat kita. Tapi kalau kawan kita yang toksik nih, dia langsung tidak ada rasa bersalah dalam diri dia lepas buat macam tu. Itu yang pertama. Kalau yang kedua pula, kita boleh tengok dari situasi bila kita menegur kawan kita tuh. Kalau kawan kita yang tengah stres, dia masih boleh menerima lah teguran, apa-apa teguran lah yang kita bagi dekat dia. Tapi kalau kawan kita yang toksik, dia langsung tidak mau ambil teguran tuh, dan itulah dia langsung tak nak ambil. Kenapa? Sebab diri dorang aja yang betul. Gitu. Sebelum saya kembalikan kepada saudari Hafiza, saya nak bagi satu pesanan kecil lah. Kalau kita sebaiknya sebagai seorang kawan nih, jangan kita sampai menjadi garam dalam hidup sahabat kita, ataupun jangan kita menjadi luka dalam hidup dia, gitulah. Yang paling penting, coba untuk jadi sahabat yang bermanfaat lah, ataupun sahabat yang boleh membimbing kawan kita tuh untuk ke surga. Oke, terima kasih Wardah atas perkongsian yang sangat-sangat baik. Oke, jadi untuk para penonton podcast nih, ingat tuh, kadang perubahan yang berlaku dalam dunia persahabatan nih bukanlah karena kawan kita tuh toksik, tapi mungkin karena dalam diam kita tidak sadar bahwa kawan kita sedang menghadapi stres, tekanan, ataupun dia sedang bergelut dengan masalah yang membuatkan kita rasa kawan kita tuh toksik. Oke Alia, boleh saya tanya satu soalan? Bagaimanakah cara kita menghadapi kawan yang toksik dalam kehidupan kita seharian? Boleh kongsikan Alia? Baiklah, terima kasih kepada moderator yang menanyakan soalan. Okey, jadi berbalik kepada soalan tadi, apakah cara yang berkesan untuk menghadapi kawan-kawan yang toksik ni dalam kehidupan seharian kita? Yang itu kan moderator? Baiklah. Pada pendapat saya, cara yang efektif untuk menghadapi kawan-kawan yang toksik ni ialah kita belajar menjauh dan juga jaga jarak daripada mereka. Saya faham kadang-kadang belajar menjauh ni bukanlah perkara yang mudah bagi sebahagian orang. Lebih-lebih lagi, bila orang tu dialah tempat kita bercerita, dialah tempat kita ketawa dan juga tempat kita rasa dihargai sebelum ni. Secara tidak sedar, kadang menjauh ni merupakan satu cara yang paling tenang untuk mengelakkan diri daripada melukakan hati sesiapa pun. Mungkin nanti ada orang cakap kita berubah, ada yang cakap kita ni sombong. Padahal waktu tu kita je tahu macam mana cara kita bertahan sebelum kita pilih untuk melepaskan mereka secara perlahan-lahan. Kerana semakin kita dewasa, semakin kita sedar bahawa ketenangan tu merupakan suatu perkara yang sangat mahal. Dan kalau sebuah persahabatan tu dia lebih banyak membuat kita menangis daripada kita tenang, mungkin jarak tu bukan kehilangan tapi sebuah perlindungan. Dan untuk kamu yang masih bergelut dengan toxic friendship ni, ingat satu perkara aja. Biarlah orang mau salah faham dengan keputusan kita, jangan kita yang salah faham dengan nilai diri kita sendiri. Mungkin itu sahaja daripada saya serahkan kepada moderator semula. Terima kasih Alia atas pandangan yang Alia kongsikan tadi. Oke, terima kasih Atika. Untuk pendapat Sazwana pula, macam mana kita mahu kenal bahwa kita sedang berada dalam persahabatan yang betul-betul baik ataupun kita berada dalam circle yang betul-betul sehat? Persilakan untuk kongsi. Baiklah. Macam mana kita ingin mengetahui yang kita ini berada dalam circle yang betul ataupun sehat? Baiklah. Circle yang sehat nih
sebenarnya akan bagi kita ketenangan, bukan tekanan. Sebab apa? Sebab bila kita terlalu lama berada dalam toxic friendship nih, kita akan mula fikir yang semua friendship nih memenatkan, penuh drama, dan sentiasa perlu menjaga hati orang lain. Padahal, bila kita sudah jumpa circle yang betul, kita akan sedar bahwa friendship nih boleh jadi tempat yang paling tenang. Kawan yang betul dan ikhlas dengan kita nih tidak akan pernah kompet dengan hidup kita. Dan dia tidak akan pernah rasa tercabar bila kita berjaya atau mendapat sesuatu yang lebih daripada dia. Sebaliknya, dia akan rasa gembira dan akan celebrate kejayaan kita macam kejayaan dia juga. Dalam friendship yang sehat nih juga, kita tidak perlu berpura-pura untuk menjadi orang lain semata-mata untuk diterima atau dilayani. Kita boleh menjadi diri sendiri tanpa takut dihakimi, dipergunakan, atau dibanding-bandingkan. Sebenarnya, circle yang baik nih akan tolong kita waktu kita susah dan akan tegur kita kalau buat salah dengan cara yang baik, bukan dengan mempermalukan. Dan mereka juga akan buat kita nih rasa dihargai, bukan dipergunakan. Bagi saya, ketenangan ini bukannya datang daripada kawan yang ramai, tetapi daripada hadirnya beberapa orang yang ikhlas dalam hidup kita. Kawan yang betul dan baik nih tidak akan buat kita rasa kecil untuk dia nampak lebih besar. Sekian itu saya daripada saya. Terima kasih. Oke Wana, terima kasih atas perkongsian yang sangat-sangat menarik. Jadi di sini kita boleh lihat, kita jangan terlalu fokus untuk mencari ramai kawan, sampai kita lupa untuk mencari quality dalam persahabatan tuh. Jadi jelas bahwa quality dalam persahabatan ini lebih penting daripada quantity. Sampai sini saja podcast kita pada hari ini. Semoga bermanfaat kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Bye.